Фӕрнӕйдзаг уӕд уӕ алкӕй хӕдзар дӕр. Сахаты фӕтамонын у дӕс сахаты ӕмӕ 30 минуты, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ йӕ афон ӕрцыд нӕ равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Студийы Моргуаты Лада ӕмӕ Берозты Алина. Лада, ивгъуыд къуырийы дзаг уыдис цымыдисаг хъусынгӕнинӕгтӕ ӕмӕ бӕрӕгбӕттӕй. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, бон цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы. Бацархайӕм ӕмӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн радзурӕм, цымыдисаг нӕм цы темӕтӕ кӕсынц, уыдоны тыххӕй. Ацы бонты куыд ӕппӕт бӕстӕйы, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр цӕуы ӕфсадмӕ сидыны кампани. Кӕм службӕ кӕндзысты ӕмӕ дзы цы ис ногдзинадӕй, уый уыдзӕн нӕ дзуринаг. Раздӕр ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕн уыд ӕхсӕнады уӕлдай кад. Афтӕ кадджын уыдысты куыстуарзаг адӕм дӕр. Ахӕмтӕн иу сӕ къамтӕ мыхуыр кодтой газетты, сӕ кой кодтой радио ӕмӕ телеуынынады. Лада, раст ахӕм нӕлгоймаджы тыххӕй радзурдзыстӕм а-изӕр. Ды дӕр ӕй зондзынӕ, металлургы галуаны къул ис йӕ конд хуызист. Уӕвгӕ, ӕппӕт хабӕртты афонӕй раздӕр алцыдӕр йӕ рӕстӕгыл. Абон 122 азы сӕххӕст зындгонд советон хӕстон къамандыгӕнӕг Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр чи сси, иунӕг уыцы кавалерист Плиты Иссӕйы райгуырды боныл. Бӕрзонд ном ын саккаг кодтой Хуссар Бугы доны сӕрты хизгӕйӕ ӕфсӕдтӕн арӕхстджын разамынд кӕй лӕвӕрдта. 1944 азы Одессӕ ссӕрибар кӕнынмӕ йе вӕрӕн кӕй бахаста ӕмӕ 1945 азы советон-япойнаг хӕсты Квантуны ӕфсад кӕй ныддӕрӕн кодта, уый тыххӕй. Фӕлӕ историйы Плиты Иссӕйы ном канд йӕ хӕстон сгуыхтдзинӕдты тыххӕй нӕ баззад. Хъӕбатыр ирон лӕг ядерон хӕстӕй бахызта ӕгас дуне Карибаг къуырццӕвӕны рӕстӕг. Азтӕ рацыдысты, фӕлӕ абон дӕр адӕм хъуыды кӕнынц, номдзыд инӕлар цы вӕрӕн бахаста дунейы сӕрибардзинадмӕ, уый. Чи зоны ӕмӕ ныртӕккӕ царды райдиан чи лӕууы ӕмӕ йӕхи фсадмӕ чи цӕттӕ кӕны, уыдоны тыххӕй дӕр хъусдзыстӕм сӕ хорзы кой. Ацы аз Уӕрӕсейы Федерацийы гӕрзифтонг тыхты рӕнхъытӕм фӕззӕджы Цӕгат Ирыстонӕй арвыстой 700 адӕймагӕй фылдӕр. Республикон комиссариаты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ йе фсӕддон хӕс сӕххӕст кӕнын кӕй фӕнды, уыцы фӕсивӕд афӕдзӕй-афӕдзмӕ кӕны фылдӕр. Сидтонты фӕтк у раздӕры хуызӕн. Лӕппутӕ службӕ кӕндзысты бӕстӕйы алы рӕтты. Ацы аз ӕппӕт мадзӕлттӕ цӕуынц ногдзинӕдтимӕ. Раздӕры хуымӕтӕг сидӕн гӕххӕттытӕй ӕрвитдзысты интернеты дӕр. Цавӕр ногдзинӕдтӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц лӕппутӕм, уый та базондзыстӕм Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон комиссар Беджызаты Робертӕй. Де зӕр хорз. Де зӕр хорз. Уӕдӕ фехъуыстам, ногдзинӕдтӕ цӕуынц уӕ куысты мидӕг, уӕ службӕйы мидӕг ӕмӕ цы сты, уыдонӕй уал райдайӕм уыцы ногдзинӕдтӕ. Рӕстӕг нӕ хъӕуы ацы аз ацы сидты ногдзинӕдтӕ рцыди. Фыццаджыдӕр, фыццаг октябрӕй уже мах пайда кӕнын байдыдтам электронон сидӕн гӕххӕттытӕй. Ӕмӕ сӕ ӕрвитӕм мах сидтӕнтӕн сӕ электрон адристӕм, стӕй паддзахадон лӕггады иумӕйаг порталмӕ ӕмӕ социалон хызӕгтӕй. Ӕмӕ афтӕ нымад цӕуы, авд боны куы рацӕуы иу хъуыддагмӕ, уыцы сидон гӕххӕттытӕ, сидӕн гӕххӕттытӕ сты ӕмбырд афтӕ хуыны уырыссагау портал электронных повесток, реестр. Мӕ уыцы реестр ӕмбырд сты, ӕмӕ алчидӕр йӕ бон бацӕуын у сидтонтӕй ӕмӕ ӕркӕсын, ӕрцыди йӕм ӕрвыст уыцы гӕххӕтт вина. Авд боны рацӕугӕ фӕстӕ нымад цӕуы уже цыма райста йӕ. Ӕмӕ 30 боны фӕстӕ та кӕд адӕймаг нӕ фӕзынди ӕфсӕддон комиссариаты, нӕ, уӕд ын афтӕ уырыссагау временные ограничения алы сидтонӕн дӕр. Ну, уыдон алцы закъоны фыст сты. Ома йӕ бон республикӕйы рацӕуын Рацӕуын нӕу, хӕдзар балхӕнын нӕу, кредит райсын йӕ бон нӕу, стӕй машинӕйы бадын дӕр нӕу йӕ бон. Бауромдзысты ӕмӕ Ӕнӕуи та уын бӕрӕггонд нӕ цӕуы, федта йӕ адӕймаг, нӕ йӕ бакасти, бакасти, ӕви цӕуы бӕрӕггонд? Махмӕ уже йӕхӕдӕг куы фӕзыны, уӕд уже бӕрӕг вӕййы, федта йӕ ӕмӕ ӕрбацыди. Ӕртын боны уыд дӕттынц. Стӕй ма иу ног ногдзинад сидт цӕудзӕни афӕдз, ӕнӕхъӕн афӕдз. Раздӕр махӕн уыди уалдзыгон сидт, ӕрсидт. ӕмӕ фӕззыгон ӕрсидт. Алчидӕр зоны, фыццаг апрелӕй 15 июлмӕ, стӕй уый уалдзыгон ӕрсидт, ӕмӕ фыццаг октябрӕй афӕдзы кӕронмӕ уый фӕззыгон ӕрсидт. Ӕртӕккӕ цӕудзӕн фыццаг январӕй Фыццагӕм январӕй? Афӕдзы кӕронмӕ. Ома, уыцы рӕстӕг пыныдзухдӕр уӕ бон у фӕсидын ӕфсады, ома гӕрзифтонг рӕнхъыты ӕрлӕууынмӕ? Мӕ кӕс-ма, бамбарнӕ код, цӕмӕй ницы афтӕ бынтон ивд не рцыди хабар. Нӕ ӕрвитгӕ ӕфсадмӕ кӕндзыстӕм, мӕнӕ куыд ӕрвыстам, афтӕ. Фӕззӕгы ӕмӕ уалдзӕджы. Фӕззӕгы ӕмӕ уалдзӕджы. Фӕлӕ медкомиссийы гӕххӕтт ӕмбырд кӕнын тедтам, нӕ, уыдон адӕймагӕн йӕ бон уыдзӕни ӕнӕхъӕн афӕдз. Сидт, мӕнӕ цалынмӕ ӕрсидт не рцыди, уӕдмӕ уже йӕ медицинон комисси ацӕуын дӕр йӕ бон у. Йӕхи бацӕттӕ кӕндзӕн. Стӕй ма дзы хорзӕй цы и, ӕртӕккӕ афтӕ уыди, ӕмӕ адӕймаг-иу ӕрбацыди, ӕмӕ медицинон комисси ацыди, цӕмӕй медицинон комисси ацӕуа, сидтонӕн хъуамӕ анализтӕ радта, ӕздӕр гӕххӕтт ӕрбамбырд кӕна. И фӕстӕ медицинон комиссимӕ ӕрбацӕуы, ӕмӕ йӕ дохтыртӕм ӕркӕсынц, ӕмӕ уыцы заключение, афтиддӕр кусы йӕ цы ӕрсидты. Куы нӕ ацӕуа. Ома сымахмӕ рахӕсдзысты кӕронбӕттӕн уынаффӕ. Кӕронбӕттӕн уынаффӕ рахӕсдзысты, ӕмӕ уже ӕрсидт куы фӕци, ӕмӕ мах кӕддӕриддӕр Ирмӕ 100 адӕймаджы арвитын куы фӕхъӕуы, уӕд сӕ гыццыл фылдӕр бамбырд кӕнын. Уымӕн ӕмӕ йӕ арвитын бон уӕд та ма исчи фӕрынчын и, ӕмӕ кӕдмӕ 100 арвитын хъӕуы, уӕд 102. Ӕмӕ уыцы дыууын лӕппуйы чи нӕ ацыди ӕфсадмӕ, уыдон баззадысты фӕззӕгмӕ, науӕд уалдзӕгмӕ. Ӕмӕ уалдзӕг куы рбацӕуы, уӕд та ногӕй та цӕуын хъӕуы медкомиссиӕтты, медицинон комисси. Ныр та уже иу хатт ацыди, ӕмӕ махӕн радтам решение. Рахӕцдзыстӕм ӕмӕ мӕнӕ ӕфсадмӕ хонӕм, зӕгъгӕ. Ӕрвитӕм ӕмӕ ӕнӕхъӕн афӕдз уыцы решени йӕ тых цы ис. Нӕ хъӕуы цалдӕр хатт цӕуын. Медицинон комисси загътай, зӕгъгӕ, уым исты ивдзинӕдтӕй, зӕгъӕм, раздӕр куыд уыди фӕд, зӕгъгӕ, уыдонӕн нӕй бар службӕ кӕнын, ныр дзы исты фӕивта ӕви афтӕ? Уым афтӕ бӕлвырд ницы нӕ фӕивта. Стӕй Зӕгъгӕ, Стӕй мӕнӕ афтӕ загътам, алы бӕстӕтӕм ӕрвитдзысты лӕппуты, алы рӕттӕм Уӕрӕсейы. Чи, чи сбӕрӕг кӕны, кӕм службӕ кӕндзӕн? Куыд ис бӕрӕг кӕнын? Еркыс ма алы сидтонӕн дӕр ис, куыд фӕзӕгъынц, категори. Йӕ ӕнӕниздзинад, йӕ ахуырады уровень, стӕй мах фӕкӕнӕм вот афтӕ уырыссагау профессионально-психологический отбор, ӕмӕ уым дӕр категоритӕ. Ӕмӕ ер махмӕ куы рбавитынц, наряд куы рбарвитынц, уӕд уым фыст вӕййы, цавӕр йӕ ӕнӕниздзинад хъуамӕ куыд уа, кӕнӕ категория А, уый бынтон дзӕбӕх, категория Б, Б1, Б2, Б3, уый незначительное ограничение уырыссагау. Ныронг кӕдӕм тарвысты? Момӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъын, афтӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе. Дард скӕсӕны, там Сыбырмӕ, Калининград, Мӕскуы, Новосибирск, стӕй алыхуызон ӕфсӕддон хӕйттӕм. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ алы рӕнхътӕ дӕр сты нымад кадджыныл, фӕлӕ уӕддӕр уӕлдай кадджын кӕцы рӕнхътӕм бацӕуын? Уӕлдай кадджын у уӕлдӕфы десантон нӕ фсад. Раздӕрау афтӕ ныр дӕр. Ӕмӕ мӕнӕ тӕккӕ федтон, абон мах, абон цалдӕр къуыри размӕ арвыстам лӕппутӕ Иваново уырдӕм, 10 адӕймаджы, уый размӕ та арвыстам Новосибирск, ноджыдӕр ма ӕмӕ уыдон ацы лӕппутӕ цыдысты ӕвзӕрст. Мӕнӕ телевизормӕ кастӕн дӕр равдисиккой нӕ режиссерт. Ага. Мӕ тыххӕй зӕгъын. Адон равзӕрстам тӕккӕ дзӕбӕхтӕ, хъӕбатыртӕ ӕмӕ хӕрзконд лӕппутӕ. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, ӕнӕбафӕрсгӕ нӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ныртӕккӕ бирӕ мадӕлтӕ, фыдтӕ, бинонтӕ, зӕгъӕм, ӕфсадмӕ чи ацӕудзӕнис, ахӕм лӕппутӕ кӕй бинонтӕ ис, уыдон тынг тыхсын кӕны иу фарста, ома срочный службӕ кӕй хонынц уырыссагау, уыцы рӕнхъытӕм кӕй ӕрвитынц, уыдон сымах дӕттут дзуапп ӕмӕ кӕй нӕ бахаудзысты сӕрмагонд операцимӕ? Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцимӕ нӕ бахаудзысты. Стӕй мӕнӕ ног кӕй бафтыдтам территоритӕ Уӕрӕсемӕ, уым дӕр службӕ нӕ кӕндзысты. Уый нӕ сӕргълӕууӕг загъта ӕнӕмӕнг, ӕмӕ иу призывник дӕр уырдӕм нӕ бахаудзӕн, иу сидтон дӕр уырдӕм нӕ службӕ нӕ кӕндзӕни. Уӕвгӕ, фӕстаг рӕстӕг афтӕ куы акӕсӕм, нӕ уӕд службӕгӕнджыты нымӕц фылдӕр кӕны ӕви къаддӕр кӕны дӕумӕ гӕсгӕ? Ирыстонӕй. Мӕ афтӕ зӕгъын, мӕнӕ ивгӕ нӕ кӕны. Нӕ ивы. Нӕ. Ӕмӕ уым ис фӕстауӕрцы къордтӕ кӕй хонынц мобиль. Уый бирӕтӕ фӕрсынц, ме нӕ зонынц уыцы хабар. Стӕм там афтӕ, афтӕ цӕмӕй тыхсгӕ ма кӕной адӕм, мӕ мӕ зӕрдӕ афтӕ зӕгъӕн и. Фыццаджыдӕр уырдӕм цӕуынц ӕфсӕддон военкоматы хыгъды чи лӕууы, ӕмӕ хибарӕй нӕ чи ныффыста контракт, мӕнӕ 111 адӕймаджы мӕм ис нӕ ахӕм адӕм лӕппутӕ чи ныффыстой ахӕм контракт, фӕлӕ ӕртӕккӕ мӕ зӕрды иу зӕгъӕн и уырыссагау мобильная огневая группа. Мӕнӕ нӕ дронты ныхмӕ чи хъуамӕ хӕца, нӕ беспилотникты ныхмӕ, мӕ уыдон ӕмбырд кӕндзыстӕм ахӕм лӕппуты, чи йӕхӕдӕг чи ӕрбацӕуа ӕмӕ зӕрды чи уа контракт ныффыссын, ӕмӕ уыдонимӕ тох кӕндзысты уыдон сымысӕй. Ома фӕзындис уӕлӕмхасӕн къорд дӕр ма нӕ ахӕм О, ис ахӕмтӕ, ӕмӕ уыдон сӕхӕдӕг хибарӕй чи рбацӕуынц, нӕ мӕхӕдӕг никӕй агурдзынӕн, нӕ мӕнӕ ма повестка арвыстон, нӕ сидӕн гӕххӕттӕгӕ. Фӕлӕ йӕхӕдӕг чи сразы и ӕмӕ чи загъта, ӕз цӕуын, ахӕм афтиддӕр ахӕмтӕ. Уый ма ӕфсӕддон службӕ зонгӕ кӕмӕн у, ахӕм лӕппутӕ сты. Ма сӕ ахуыр дӕр кӕндзысты. Мӕн Алинӕ дӕр дӕ бон бафарста, хъуыдымӕ кӕн уыдис рӕстӕг ӕмӕ нӕ республикӕйы иу минмӕ хӕстӕг ӕрвыстой службӕмӕ, ӕфсадмӕ. Абон 700. Уый цӕмӕ гӕсгӕ? Раздӕр не хъӕуы алы аз дӕр алыхуызон вӕййы. Ацы аз 700 размӕ уыдис 800 уый республикӕйы. Фӕлӕ уый бӕрӕг нӕй. Ӕмӕ се ппӕт 700 сыххӕст кодтам ацы аз, нӕ ӕрвыст ӕрцыдысты. Уыдис се хсӕн ахӕмтӕ, кӕцыты не рбацыдысты. Уыдонимӕ кусӕм, нӕ рамбӕхс чи кӕны, ахӕм дӕр ис, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ӕмӕ адӕм сыл ӕвӕццӕгӕн худинаг ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ сӕ плиты ис фейкой ракодта размӕ. Нӕ ӕмӕ мах та уый махӕн у нӕ цардамонӕг, нӕ уынаффӕгӕнӕг нӕ, инӕлар, нӕ, мӕнӕ Ирыстоны хъайтартӕй иу, мах хъуамӕ ууыл нӕхи барӕм. Фӕлӕ ахӕм дӕр ис, чи рамбас-бамбас кӕны. Мӕ мӕнӕ кӕй кой ракодтон электронон сидӕн гӕххӕттӕ, уыдон, уыдон уже сӕ бон бамбӕхсын нал уыдзӕни. Уымӕй хорз. Уымӕй, уымӕй нӕ райстон, зӕгъгӕ, уже нымад цӕудзӕни, цӕмӕй райста. Уӕвгӕ, Роберт, куыд дӕм кӕсы, нӕлгоймаджы хъомылады куыд ахады службӕ куы кӕна, уӕд афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ, дам, куы ацӕуы лӕппу, уӕд ӕндӕр миддунемӕ раздӕхы. Ссардтам лӕппуйы лӕг кӕныны. О, афтӕ куы фӕзӕгъынц. Уый раст у, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр адӕймаг лӕппутимӕ лӕппутӕ астӕу уым йӕхи бамбары, стӕй фылдӕр, фылдӕр аргъ кӕнын байдайы йӕ райгуырӕн бӕстӕн, йӕ хӕдзарӕн, мӕнӕ кӕмдӕр фӕсарӕнты куы вӕййы, нау та дард искуы, дард скӕсӕнӕн. Ӕмӕ уӕд уӕд ӕмбарын байдайы, куыд зынаргъ ын у йӕ райгуырӕн бӕстӕ, уый. Уӕвгӕ та райсут арфӕйы фыстӕджытӕ. Раздӕр-иу ахӕм фыстӕджытӕ рвыстой ныййарджытӕм, газет дӕр ма сӕ ныммыхуыр кодтой, абон дӕр исты. Мӕнӕн вӕййы тынг ӕхсызгон ахӕм фыстӕ райсын. Мӕнӕ ӕфсады хӕйттӕй хицау мӕ куы рбарвиты, ома мӕнӕ ахӕм лӕппу кадджын у, йе фсады бонтӕ рӕсугъд ӕрвиты, ӕмӕ ма йын арфӕ ракӕнут йӕ ныййарджытӕн. Уыдон мах ӕрбахонӕм, йӕ фыд кӕнӕ йӕ мад, мӕ сын вӕййы тынг ӕхсызгон. Нӕ, ӕвӕццӕгӕн, гъер йӕ мад кӕнӕ йӕ фыд уыцы гӕххӕтт куы райсы, уӕд ма уымӕй амондджындӕр чи вӕййы. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, къордтӕ ӕрвитут, фӕстаг къорд ацы мӕнӕсидтӕн кӕд арвитдзыстут, кӕцы бон ӕмӕ кӕдӕм? Фӕстаг ӕрвитӕм Новосибирскмӕ фарӕстӕм декабры. Мол сыхгӕндзыстӕм. Мол сыхгӕндзыстӕм. Бузныг дын абон нӕ студийы кӕй уыдтӕ. Бузныг дӕ алы изӕр дӕр дӕ зынаргъ адӕмимӕ ӕнӕнизӕй ӕнтыстджынӕй ӕрвит. Сабыр дунейы сӕйрагдӕр та. Мах та Лада рахизӕм. Рекламӕмӕ. Куыд зонут, афтӕмӕй 2026 аз Цӕгат Ирыстоны уыдзӕн архитектурӕимӕ баст. Уый фӕдыл сӕрмагонд уынаффӕ бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Мыхуыргонд та ӕрцыд барадон информацийы порталы. Уынаффӕйы куыд амынд ис, афтӕмӕй йӕ нысан у ӕхсӕнады архитектурон зонындзинӕдтӕ тауын, уӕрӕхӕй йын пайда кӕнын йӕ гӕнӕнтӕй. Кусдзысты нырыккон технологитӕ дӕр парахат кӕныныл. Ацы азы уал снысан кодтой кусӕг къорд, стӕй архитектурӕйы афӕдзы цы мадзӕлттӕ конд цӕудзысты, уыдоны сӕрмагонд пълан. Архитектурӕйы азы кӕсдзысты ног бӕстыхӕйтты къулты фӕлгонцмӕ. Хорз фӕтк баззад, зӕгъӕм, Советон Цӕдисы дугӕй. Уӕды рӕстӕг цыдӕриддӕр бӕстыхӕйттӕ арӕзтой, уыдоны къултыл ныр дӕр бӕрӕг дарынц аив нывӕфтыдтӕ. Ис сын сӕрмагонд тематикон ахаст. Бӕстыхай цы нысанӕн сарӕзтой, уый бӕрӕггӕнӕн. Алина, раст зӕгъгӕйӕ, ӕнхъӕл уыдтӕн ӕмӕ уыцы нывтӕ автор йӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодта, афтӕмӕй та хӕрзӕрӕджы базонгӕ дӕн металлургты галуаны фахсыл цы згъӕргуыстгӕнӕг фӕлгонц ис, уый историимӕ. Снывӕй кодтой Ӕгайты Кимы фӕлгонцӕй. Ныртӕккӕ йыл цӕуы 95 азӕй фылдӕр, фӕлӕ раздӕрау у уӕнгрог ӕмӕ ӕнӕзивӕг. Цыбыр ныхасӕй нӕ фӕлӕууыдтӕн ӕмӕ хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базыдтон. 95-аздзыд Ӕгайты Кимӕн металлургты галуан йӕ уарзондӕр бынӕттӕй иу у. Хуымӕллӕггаг лӕппу скъола каст куы фӕцис, уӕд рацыд горӕтмӕ ӕмӕ кусын райдыдта завод «Победит-ы». Фӕлӕ нӕ ныхас ныртӕккӕ ууыл нӕу. Бирӕтӕ йӕ нӕ зонынц ӕмӕ металлургты галуаны къулыл цы згъӕргуыстгӕнӕджы ныв ис, уый Ӕгайты Кимӕй конд кӕй у. Уый уыдис 58 азы. Заводӕй куы арӕзта, Вот ацы фасадӕн скодтой конкурс. Соцсоревнование уыдис. Мӕ соревнованиты фыццаг бынат чи ахста, уыдонӕй мӕ ӕз иу дӕс хатты уыдтӕн фыццаг. Ӕмӕ мӕн равзӕрстой. Ӕмӕ йӕ кодтой, кӕнгӕ та кодтой Калманов Магасиев. Уӕртӕ фаллаг та у Назирӕт. Наскъидаты. Уый та пробный отделы куыста. Хатт чындзы дзаумӕттӕ скодтой мӕ. Ердӕл та сӕгӕдӕр ахӕм дзаумӕттӕ уыди конд, дӕ къам дын куы истой? Алыхуызон иу 43 уыди, 45 нывы уыдис алыхуызӕттӕ. Йемӕ завкомы хет скодтой ӕмбырд, кӕцы равзарой ӕмӕ Иутӕ дӕр афтӕ загътой, иннӕтӕ дӕр афтӕ загътой, фӕлӕ художникты фӕрсынц, сымахмӕ та цы мынӕг ис? Ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, махӕй кӕнӕм уый тыххӕй. Ӕмӕ йӕ бахаст кусӕджы ныв уа, стӕй дзы кусӕджы йедуан тых ӕмӕ хъару. Мадам Хайшипа хуыздӕр ӕмӕ уытӕй равзӕрстой сарӕзтой, афтӕмӕй конд ӕрцыди. Мӕхӕдӕг дӕр ӕм фӕкӕсын, стӕй ма йӕ чи зоны ма, уыдон мӕ фембӕлын уӕд зӕгъы, дӕхи дын кӕд нӕ фен, уӕддӕр ын дӕ хуызмӕ уӕддӕр скӕсын. 60 азӕй фылдӕр рацыд, аивта заводы куысты фӕтк, сси холдинг, фӕлӕ Кӕуылты уыд йӕ ног хицауадӕн сӕ дис, галуаны къулыл тематикон нывӕфтыд удӕгас адӕймаджы фӕлгонцӕй конд кӕй у, уый базонгӕйӕ. Ныртӕккӕ дӕр сгуыхт металлург Ӕгайты Ким дӕнцӕгӕн хӕссинаг хистӕртӕй иу у. Ссыдысты специально ӕмӕ систой заводы мидӕг дӕр. Уым архивы дӕр документтӕ, бирӕ документтӕ уыдис уыдон. Стӕй ай дӕр. Уыдон дӕр бадзырдтой. Мӕ фӕбадтыстӕм, ӕртӕ мидӕгӕй бадтыстӕм. Разӕгъгӕ Советон Цӕдисы дуджы исты бӕстыхайыл тематикон нывӕфтыд скӕнын уыд паддзахады бӕрны хъуыддӕгтӕй иу. Кӕй, куыд ӕмӕ кӕмфӕндыйӕ аразгӕ нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ ныр дӕр ма ивгъуыд ӕнусы арӕзт бӕстыхӕйттӕ бӕрӕг дарынц. Кӕд сыл азтӕ рацыд, уӕддӕр сты нӕ историйы иу хай. Кӕйдӕр загъдау, раст аивадон салам ивгъуыдӕй. Егъау нывӕфтыдтӕ къултыл скӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Нывгӕнӕг-монументалисты ном райсынӕн хъӕуы сӕрмагонд ахуырад. Ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ адӕймагӕн бар уыдзӕн горӕты бӕстыхӕйтты къултыл сфӕлдыстадон куыст кӕнынӕн. Уыцы куыстытӕ вӕййынц скульптурон композицитӕ, рельефтӕ, фрескӕтӕ ӕмӕ аивады ӕндӕр хуызтӕ. Чи басгуыхт ацы сфӕлдыстады, уыдоны нӕмттӕ иууылдӕр зонынц. Зураб Церетели зындгонд уӕрӕсейаг скульптор ӕмӕ монументалист у ахӕм куыстыты автор, куыд Аллея правителей России ӕмӕ Петр I Мӕскуыйы, стӕй монумент Фыдохы цӕссыг Нью-Джерсийы. Кӕнӕ та Эрнест Неизвестный зонгӕ у ирд ӕмӕ экспрессивон куыстытӕй у Кузбассы шахтерты номыл конд монументы автор. Сергей Ковальский скульптор ӕмӕ нывгӕнӕг-монументалист Александр Рукавишников, уый дӕр зындгонд уӕрӕсейаг нывгӕнӕг. Раззӕгъгӕйӕ раздӕры азты арӕзт бӕстыхӕйттӕм куы ркӕсӕм, уӕд се ппӕт дӕр сты нывӕфтыд. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы ацы жанры чи кусы, уыдон дӕр бирӕ не сты. Цӕмӕн афтӕ аивта паддзахадон идеологи? Нырыккон бӕстыхӕйтты къултыл цы нывӕфтыдтӕ уынӕм, уыдон дзуапп дӕттынц бындурон домӕнтӕн ӕви нӕ? Уыдӕттыл ныхас кӕнӕм Дзанайты Азанбеджы номыл аивадон училищейы директор, нӕ республикӕйы сгуыхт нывгӕнӕг-монументалист Хетӕгкаты Асланимӕ. Де зӕр хорз, Аслан. Разӕгъгӕйӕ, жанр ӕнцон нӕу, сӕ афтӕ бамбӕрстон, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уый тыххӕй бирӕ не сты ацы тематикӕйыл чи кусы, ахӕм адӕм дӕр. Жанр ӕнцон нӕу, уымӕн ӕмӕ нывтӕ тынг стыр сты, физически куыст сӕ бирӕ. Уый иу иннӕмӕй та дзы хъуамӕ ахуырад райсай. Уымӕн ӕмӕ аивады бирӕ направленитӕ ӕмӕ чидӕр кӕттагыл фыссы, уымӕн йӕхи гъдау и, йӕхи ахуырад и. Къулы нывӕн та йӕхи мӕ йӕ композици дӕр ӕндӕр у. Стӕй бирӕ не сты, кӕм ис сахуыр кӕнӕн, ахӕм ахӕм аивадыл. Махмӕ ис училище ахӕм ахуырад? Нӕй. Уый афтиддӕр Мӕскуыйы кӕнӕ Питеры. Уӕвгӕ цыма алы нывгӕнӕгӕн дӕр ис уыцы курдиат ӕви хъуамӕ ӕнӕмӕнг курдиатджын уа куыд монументалист? Курдиат райхалын хъӕуы. Ӕви алкӕмӕн дӕр йӕ бон алы нывгӕнӕгӕн дӕр суӕвын? Нӕу. Нӕу, нӕ? Мӕнӕ кӕйдӕр ссарай мӕ уымӕй монументалист скӕнай, афтӕ ну, нӕ дзы рауайдзӕн. Уый худӕджы ныхас кӕнын, фӕлӕ нывгӕнджытӕ бирӕтӕ не сты. Ирыстоны дӕр. Ирыстоны Дыууӕртӕ ӕндӕр нӕ. Советон рӕстӕджы фылдӕр уыдысты. Советон рӕстӕджы монументалон аивад алы хӕдзары дӕр уыди, адӕймагӕй алы ран дӕр уыдта йӕ фыццаг къахдзӕфӕй йӕ хӕдзарӕй куы рацыди ӕмӕ куыстмӕ куы цыди, хӕдзӕртты къултыл, остановкӕтӕ, автобусты ӕрлӕууӕн бынӕттӕ, уым, садикты, скъолаты, алы ран дӕр уыди ныв. Мӕ нывы та уыди адӕймаг. Мӕ уыцы адӕймаг, уымӕн йӕ сӕйраг тематикӕ уыди монументалон аивадӕн адӕймаг. Идеологи, идеологи уыди. Мӕ уый паддзахадӕй цыди. Ныр та паддзахад уыцы куыст нал кӕны. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн хуымӕтӕджы нӕ цыди, уый тыххӕй ӕмӕ хъомыладон куыст дӕр дзы уыдис уыцы хъуыддаджы. Уыди, уыди. Ныр та, хъыгагӕн, афтӕ нӕу. Кӕд ну, 90% зӕгъӕн и нывгӕнджытӕй уыдон кӕттагыл кусынц. Дӕуӕн дӕхицӕн дӕ фыццаг монументалон куыст кӕцы ран уыдис? Фыццаг уый Питер уыди, ӕрмахуыр кодтон, фӕлӕ Ирыстоны уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ Алагиры аргъуаны реставраци кодтам, фӕлӕ уый дӕр уый мӕхи куыст нӕу, уымӕн ӕмӕ мах реставраци кодтам. Именно афтӕ куыд зӕгъон, мӕнӕ мӕхи мӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтон. Уый уыди, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ хӕсты тыххӕй мемориал нӕ не скодтой, мӕнӕ воднирдыгӕй. Йӕ уым стыр къул, мозаикӕ. Йӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны фыццаг. Ну, пӕтӕ нӕ, фӕлӕ стыр, ома стыртӕй. Афтӕ заказтӕ кодтон, ӕрдӕр кӕмдӕрты цыдӕртӕ скӕнын, фӕлӕ мӕнӕ стыр чи уыди, уый йӕ уыди. Иунӕгӕй нӕ кодтон, ме мбӕлттимӕ кодтон. Уӕвгӕ та мын мозаикӕ кой скодтай, уый хуымӕтӕджы куыст нӕу. Ӕз ма хъуыды кӕнын, раздӕр азты гыццыл ма куы уыдтӕн, ӕрлӕууӕн бынӕттӕ дӕр-иу адӕймаг уыцы куысты цӕст рӕвдыдтой, ӕмӕ-иу цыма автобусты рӕвдздӕр афтӕ-иу кастис дуканиты. Кӕм нӕ уыдис мозаикон куыст, фӕлӕ уыцы куыст дӕр кӕдӕй разон, уӕд ӕхсайӕм азты фӕзындис. Нӕ, Раздӕр? уый. Ома нӕ бӕстӕй? Нӕ бӕстӕй уый паддзахы рӕстӕджы дӕр уыди, революцийы рӕстӕджы дӕр уыди. Уымӕн ӕмӕ цӕмӕй кӕнынц, ӕз дӕ тӕккӕ бамбарын кӕндзӕн. Аивады техникӕтӕй, ӕвӕццӕгӕн, се ппӕтӕй фидар мозаикӕ у. Арӕхӕй интернеты дӕр вӕййы, цӕргӕс калмы ӕрцахста. Мӕ уыцы мозаикӕ цӕуы 2000 азӕй фылдӕр. Уырыссагау зӕгъгӕ, Александрийский орел афтӕ хонынц. Зӕххыл конд уыди, уже Александрия дӕр нӕ, уыцы паддзахад дӕр нӕ, адӕм дӕр не сты, фӕлӕ уый куыд уыди, афтӕ у. Ивгӕ нӕ кӕны, уымӕн ӕмӕ уый у фактически уый у мозаикӕ цӕмӕй кӕнынц, уыцы дуртӕ. Дуртӕ хонынц, фӕлӕ уый у авг, фысгӕ кӕнынц. Авджы хуызӕн у. Мӕн цъӕл кӕнынц алы ахорӕнтӕй у. Мӕ уымӕй ныв саразынц. Уый се ппӕтӕй зындӕр у, се ппӕтӕй зынаргъдӕр техникӕ, фӕлӕ нӕ дын зӕгъын, 2000 азӕй фылдӕр лӕууы ӕмӕ ивгӕ нӕ кӕны. Цыма йӕ мӕнӕ знон скодтой. Ныртӕккӕ цы мозаикӕтӕ уынӕм, уыдон ӕндӕр техникӕмӕ гӕсгӕ конд сты. Нӕ, уый дӕр. Уый дӕр афтӕ фысгӕ дур. Ницы дзы ивынц. Уый дӕр фысгӕ у, песӕ рауадзынц фӕстӕ. Мӕнӕ ахӕм сойылфыхы хуызӕн рацӕуы. Фӕстӕ ныллыг кӕнынц, мӕ къухӕй цъӕл кӕныс. Фыццаг дзӕбугӕй фӕстӕ инструмент дӕр и, фӕлӕ кӕддӕй аркъауы хуызӕн ахӕмтӕ ис. Ӕрмӕст, ӕвӕццӕгӕн, аивадон куыст нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма дзы хъуамӕ сӕрымагъз кусгӕ кӕна. Сӕрымагъз алыхатт дӕр хъуамӕ Нывгӕнӕгӕн уӕлдайдӕр. Фӕлӕ физический куыст цы бирӕ. Аслан, кӕд афтӕ загътай, ӕмӕ 2000 бӕрц цӕуы нӕ? Фылдӕр у. Фылдӕр. Уӕд мӕнӕ хуымӕтӕг нывӕфтыдтӕ нӕ, монументалист куы бакуса, уӕд цал азы дӕ, куыд дӕм кӕсы, цал азы йӕ бон у фӕлӕууын, стӕй ног цалцӕг кӕнын? Уый адӕймагӕн куы нӕ куы нӕ ныппырх кӕна, уӕд лӕудзӕн мӕ лӕудзӕн, ивгӕ нӕ зӕн, ивгӕ нӕ кӕны. Советон рӕстӕгӕй дӕр цы баззади, уыдон сӕхи гъдауӕй нацъӕл сты, адӕм сӕ пырх кӕнынц. Фӕлӕ мӕнӕ нӕм цы галуан и, ды Ленины уынджы, Пионерты галуан уыди, сфӕлдыстады галуан. Ныр та сывӕллӕттӕн у, афтӕ йын хонынц. Фӕлӕ уым сӕ йас мозаикӕй. Мидӕгӕй. О, куы нӕ йӕм внала, уый лӕудзӕн, нӕ лӕудзӕн. Ивгӕ нӕ кӕны. Мой мидӕгӕй ис, фӕлӕ те цас куыстытӕ ис ма. Мӕнӕ зӕгъӕм, ӕфсӕнвӕндаджы вокзал кӕм ис, уым дӕр. Бирӕ, фӕлӕ уый дӕр кӕмыл къӕвдауарӕн райдайы, кӕмӕн йӕ сӕр фӕхуынкъ и, мӕ йыл дон кӕлы, мӕ удызгъӕлӕн райдайынц уыцы дуртӕ. Бетонӕй, ӕвӕццӕгӕн, рахауын. Цӕмӕй ныхас цӕуынц уӕвгӕ бетонӕй ӕви сӕрмагонд? У, фыццаг рӕстӕджы уый чъыры, чъырымӕ змис хӕццӕ кодтой мӕ уыцы растворӕй кодтой. Ныр та бетон у. Бирӕ техникӕтӕй фылдӕр кусынц мӕнӕ кафель цӕмӕй вӕрынц, уыцы клейӕ. Мӕ тагъд хус кӕны, мӕ сеткӕйыл вӕрынц. Ӕвӕццӕгӕн, сӕ фылдӕр хай нывгӕнджытӕ ӕртӕккӕ афтӕ кусынц, фӕлӕ фылдӕр чи фӕлӕууа, уый хъуамӕ уа зӕронд техникӕмӕ гӕсгӕ конд. Ды йӕ равзарыс, куы бакӕсыс, зӕгъӕм, Мӕскуыйы Афтӕмӕй нӕ базондзынӕ. Ӕндӕр горӕтты куы вӕййыс метроты уӕлдайдӕр, нӕ? Фӕкӕсын, о. Цас рӕсугъд куыстытӕ дзы вӕййы. Мӕскуыйы Питеры дӕр в основном кӕм баззадысты, ну, аргъуантӕ ис, фӕлӕ мӕнӕ бирӕ адӕм кӕм цӕуы, кӕм цӕры, уый ӕвӕццӕгӕн у метро йеддӕмӕ ахӕм бынӕттӕ нал баззади ӕндӕр. Аслан, куыд дӕм кӕсы, мӕнӕ дӕ студенттӕ, нӕ, уыдонӕй куы бамбарыс исты хуызы, зӕгъӕм, хӕй хорз монументалист уаид, кӕнӕ исчи разӕнгард кӕны уыцы куыстмӕ? Кӕнӕ дӕхӕдӕг искӕй сразӕнгард кӕныс? Мӕхӕдӕг у программӕйы уыцы хай ис, нӕ? Нӕй дзы ахӕм хай. Уыдон афтиддӕр мӕнӕ кӕттагыл фыссынц, фӕлӕ мӕ нӕхӕдӕг бахастам уыцы куыст уырдӕм. Мӕ практикӕ сын вӕййы, мӕ фрескӕтӕ дӕр фӕкӕнынц, мозаикӕ дӕр фӕкӕнынц. Ну, и куыд факультатив, афтӕ. Фӕлӕ программӕйы не сты уыдон. Фӕлӕ ныридӕгӕн ничи азди нырма ахуыр кӕнын. Ацӕуынц, куыд ма ацӕуынц. Ацӕуынц, ацӕуынц. Фӕлӕ бирӕ не сты, уымӕн ӕмӕ уырдӕм тынг зын бахауӕн у. Именно уыцы хаймӕ, академийы дӕр. Уӕлдай нӕу Питеры ӕви Мӕскуыйы. Конкурс дзы тынг бирӕ и. Зын у Иуӕй-иу бынатмӕ. Ер мын афтӕ интернет тыгъдады куы акӕсӕм, уӕд мын мах дӕр цалдӕр нывӕфтыды сӕмбырд кодтам ивгъуыдӕй нӕ Советон Цӕдисы. Такая режиссертӕ ӕвдисынц. Куыд дӕм кӕсы, мӕнӕ ацы аз, растдӕр зӕгъгӕ, 2026 аз архитектурӕйы аз кӕй схуыдтой, уымӕ гӕсгӕ фӕндидтӕ бахӕссын ахӕм фӕндон, цӕмӕй ныртӕккӕ нӕ горӕты бирӕ хӕдзӕрттӕ аразынц, бирӕ бӕстыхӕйттӕ, цӕмӕй уыдонӕн хӕслӕвӕрд уа ӕмӕ цавӕрдӕр нывӕфтыд хӕссой, мӕнӕ адӕймаджы зондахастыл хуыздӕрыздӕм чи ахаддзӕн, ахӕмтӕ. Фӕндгӕ мӕ куыннӕ кӕны, фӕлӕ фыццаг, ӕппӕты фыццаг цы саразын хъӕуы, уый хъуамӕ уа республикӕйы, фӕзына ногӕй, куыд уыди советский рӕстӕджы худсовет. Уымӕн ӕмӕ цалынмӕ къулыл фӕзына, хъуамӕ нӕ эскизтӕ дӕр феной профессионалтӕ. Уымӕн ӕмӕ иу бонмӕ конд нӕу. Уый лӕудзӕн 10, 20 азы фылдӕр. Мӕ адӕм кӕсдзысты, мӕ хъуамӕ уа ӕнаипп конд. Мӕ уый хъуамӕ худсоветӕй рацӕуа, мӕ уже уырдыгӕй куы рацӕуа, ма мӕнӕ бар дӕттӕм, ай хорз рауайдзӕн. Уӕд уже къулы хъуамӕ бакӕной. Мӕ уыцы худсовет нӕй. Бирӕтӕ фӕцин кӕнынц дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ, кӕцыдӕр скъолайы кӕнӕ къулыл ног ныв куы фӕзыны, уӕд ды уыдӕттӕм цы цӕстӕй кӕсыс? Уыдон халынц архитектурон бакаст, нӕ горӕты архитектурон бакаст. Горӕт аивдӕр кӕнынц, республикӕ аивдӕр кӕнынц. Адӕймаг рӕсугъддзинад уыны алы бон дӕр. Сывӕллӕттӕ Фӕлӕ сӕ куыстытӕ ӕдзух вӕййынц зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Иууылдӕр нӕ. Уымӕн ӕмӕ нӕ Ӕргомӕй йӕ зӕгъӕм. Ӕргомӕй дзурын куыд у, афтӕ. Дилетанттӕ бирӕ и. Чидӕр ӕм кӕмӕндӕр йӕ хион у, кӕмӕндӕр йӕ зонгӕ у, мӕ йын заказтӕ раттынц, мӕ нӕдӕр конкурс уыди, нӕдӕр мӕнӕ йыл ныхас кодтой, нӕдӕр ын йӕ эскиз федтой. Виппайды йӕ кӕмдӕр феныс. Хъыгагӕн, сӕ фылдӕр хай вӕййынц дилетантский куысттӕ. Куыд у, афтӕ у, ӕз ӕй дзурын. Ӕвӕццӕгӕн ма цы худсоветы кой кӕныс, уый уый хъӕуы, уымӕн ӕмӕ афтӕ куы ныууадзой хабар хицауад, уӕд иу цалдӕр азы фӕстӕ нӕ республикӕмӕ уыдзӕн мӕнӕ барахолкӕйы хуызӕн. Зӕронд дзаумӕттӕ ӕмӕ дзы цы нӕ фендзынӕ. Цигантӕ кӕм фӕцӕрынц, ахӕм змӕст ахӕм. Уӕвгӕ, зӕгъӕм, иннӕ горӕтты куы фӕис Уӕрӕсейы, афтӕ дарддӕр уӕд ӕркӕс, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ рӕсугъд конд сты, нӕ ис дзы ахӕм куыстытӕ ӕви нӕ? Алы ран дӕр. Нывгӕнӕг афтӕ у, алы ран дӕр хъуамӕ йӕ куыст цӕй тыххӕй у, уый дӕр уына, мӕнӕ агура, аивад дзы цы, цы фена. Уӕвгӕ, рӕстӕг цӕуы, бӕстӕ ивы, фӕлӕ алцы ивы, фӕлӕ аивад у ӕнӕмӕлгӕ, аивад у ивгъуыдимӕ нӕ чи бӕтты ӕмӕ фидӕнмӕ цӕй фӕрцы кӕсӕм, ахӕм фӕрӕз. О, историйы къамтӕ основном, уымӕн ӕмӕ дӕ адӕймаг фены, раздӕр куыд уыди, раздӕр цалдӕр хабӕрттӕ, йӕ идеологи дӕр къултыл баззайы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕнӕ нӕ равдыст дӕр хуымӕтӕджы нӕ райдыдтам Гайты Кимӕй, уый тыххӕй ӕмӕ фӕндзайӕм азты кӕрон галуан арӕзт куы цыдис, уӕд хуымӕтӕджы не рхъуыды кодтой уый дӕр, цӕмӕй дзы металлургӕн уа йӕ хуыз. Стӕй бирӕтӕ афтӕ ӕнхъӕл уыдысты ӕмӕ разгӕмтты цы сылгоймаг ис, уый Абайты Альбина у, фӕлӕ уӕвгӕ та уый уыдис заводы кусӕг уый дӕр. Ӕмӕ афтӕмӕй адӕмӕй зыдтой, Фӕллойгӕнӕг адӕймагӕн ма галуан дӕр ис йе сфӕлдыстад кӕм райхӕла, йӕ курдиат кӕм райхӕла, ахӕм бынат. Уымӕ дӕр мӕ ныхас цӕмӕй райдтон. Адӕймаг уыди сӕйраг советон рӕстӕджы уыцы нывтӕн. Уӕлдай нӕу, чи заводы куыста, чи дохтыр уыди, ахуыргӕнӕг, къултыл уыдысты сӕ нывтӕ, сӕ сурӕттӕ уыдысты. Ма сывӕллонӕй зӕгъай, уже ацӕргӕ адӕймагӕй уыдонмӕ кастысты мӕ уый идеологи уыди. Ер та идеологи нӕй. Нӕй. Аслановга, мӕмӕ гӕсгӕ курдиатджын адӕймаг аивады чи архайы, уымӕн кӕдфӕнды дӕр йӕ хъуыдытӕ кусгӕ фӕкӕнынц, нӕ? Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ ды нӕ горӕты куы фӕтезгъо кӕныс, уӕддӕр алы хатт дӕр фӕхъуыды кӕныс, зӕгъӕм, цавӕр нывӕфтыд скӕнин. Ер нӕ дуджы ахӕм ныртӕккӕ куы райдаиккам уыцы куыст кӕнын нӕ паддзахадмӕ, афтӕ дарддӕр хцайы фӕрӕзтӕ, уӕд хъуыды кодтай, зӕгъӕм, цавӕр нывӕфтыд скӕнис фыццаджыдӕр? Ой, алы бон дӕр вӕййы. Нывгӕнӕгӕн йӕ миддуне афтӕ у. Хъуамӕ исты ӕрхъуыды кӕна, исты куы фена, сыгъдӕг къул куы фена, ам ай хорз уыдаид, ам та афтӕ хорз уыдаид. Горӕты нӕм бирӕ, бирӕ рӕсугъд бынӕттӕ и. Зӕгъӕн и, управлени, биноны заводӕн йӕ бацӕуӕн. Уым дзы цы рельефтӕ ис, амотӕй конд бынтон диссаг сты. Кӕнӕ та. Мӕнӕ къамисӕн дон фотӕ хонынц Бамы Цакалаевӕ. Ердзӕ МФЦ абон дзы уыдтӕн, ну, цыдӕр хабӕртты тыххӕй. Мадонна дӕр сӕ фасадыл ахӕм едӕй дзӕбӕх нывӕфтыдтӕй. Уый та, мӕнмӕ гӕсгӕ, арӕзт у советон азты кӕнӕ сӕ кӕрон, кӕнӕ та Уымӕ ӕз дӕр кой кӕнын. Уыцы рӕстӕджы хицауад уымӕ бакаст уыди уыцы хъуыддагмӕ. Лӕмбынӕг хца дӕр лӕвӕрдтой, нывгӕнӕг дӕр куыста мӕ бӕстӕ дӕр рӕсугъд кодта. Кӕсмалада куыд уай нӕ хуымӕтӕг бӕстыхай ис скӕнӕн культурон объект афтӕ схонӕм нӕ? Уӕвгӕ та, ӕвӕццӕгӕн, мӕ хуымӕтӕджы хӕс не рцыд уыцы уынаффӕ дӕр, цӕмӕй афӕдз уа архитектурӕимӕ баст, чи зоны, ӕмӕ ахӕцӕн ис хуыздӕрыздӕм нӕ горӕты фӕлгонцыл. Ӕмӕ мӕнӕ Аслан цы фӕндон рахаста аивадон совет, зӕгъгӕ, нӕ? Худсовет, о. Ахӕм арӕзт куы рцӕуа, уӕд уый дӕр пайда уыдзӕнис. Уыди, уыди. Стӕй Сног кӕнын хъӕуы. О, фӕстӕмӕ саразын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ Мӕскуы куы райсӕм, уымӕй ничи фехӕлдта. Куыд куыста советский рӕстӕджы, ӕр дӕр афтӕ кусы. Ӕмӕ цӕхӕртӕ калы. Уымӕ Мӕскуыйы афтӕ ахӕм хабар никуы скӕндзынӕ. Мӕнӕ кӕмӕдӕр телефонӕй базыдтон ӕмӕ ам къулыл исты бакӕнон. Просто мӕ афтӕ фӕнды. Ничи дӕ бауадздзӕн. Хъуамӕ советмӕ бахӕссай дӕ эскизтӕ, мӕ дын ӕй фендзысты кӕрӕй-кӕронмӕ. Ӕмӕ дзы хъуамӕ ӕвӕрд уа хъуыды. Стыр бузныг дын. Бузныг, бузныг зӕрдӕдарынмӕ тагъд рӕстӕджы ныртӕккӕ цӕуыл дзырдтам, уыдон царды кӕй фендзыстӕм мах дӕр. Цӕуыл зӕгъут? Мах та ныртӕккӕ фендзыстӕм рекламӕ. Фендзыстӕм рекламӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы адӕмон кӕфтыты ансамбль «Цард» йӕ разамонӕг Хуыбаты Зӕринӕ, афтӕмӕй архайдтой этникон культурон фестиваль «Этнова-2025» ӕмӕ дзы райстой гран-при. Мадзал арӕзт ӕрцыдис Дагестаны паддзахадон техникон университеты. Сӕ арӕхстдзинад дзы ӕвдыстой Цӕгат Кавказы федералон зылды уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Бӕлвырддӕр та нын се сгуыхтдзинады тыххӕй радзурдзысты фидӕны дохтыртӕ, медицинон академийы студенттӕ уыцы иу рӕстӕг адӕмон кӕфтыты ансамбль «Царды» артисттӕ Быдтаты Дзамболат, Дзӕугаты Аксо ӕмӕ Бицъоты Георги. Уе зӕр хорз! Уе зӕр хорз! Ӕз сау мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыди, мӕ мӕ дзыхы ныхас дӕр нал бадт. Афтӕ дӕр вӕййы. Уӕ хӕрзиуӕг дӕр уемӕ сластат, ӕнцонвӕццӕгӕн нӕ уыдис ахӕм хӕрзиуӕг рамбулын. Фыццаг хатт аздзыстут, ӕвӕццӕгӕн, Дагестанмӕ. Ма цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ сыздӕхтыстут? Уӕвгӕ фыццаг хатт куыд къорд ацыдыстут, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ма чи уыди фыццаг хатт ахӕм мадзалы сымахӕй? Ахӕм мадзал ӕз фыццаг хатт ацыдтӕн, рӕстӕй куы зӕгъон, цӕгӕйдӕр мӕм куы мын загътой Дагестанмӕ, зӕгъгӕ, цӕуын ахӕм стыр къордӕй, тынг цымыдис фӕкасти, фӕндгӕ дӕр мӕ тынг кодта. Ды кӕныс кафгӕ, нӕ? О. Кафгӕ фӕндырӕй цӕгъдыс ӕмӕ Мах та сын сӕ кафт барӕсугъд кодтам фӕндырдзагъдӕн. Доуле, ды фыццаг хатт нӕ уыдтӕ, нӕ? Ахӕм мадзал. Ӕз дӕр фыццаг хатт. Фыццаг хатт. Ӕмӕ цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ? Куыд зонын, афтӕмӕй ӕртӕ къӕпхӕнӕй арӕзт уыдис этнофестиваль, зӕгъгӕ, ома адӕмыхӕттыты культурӕ парахат кӕнын арӕзт у ацы мадзал. Куыд зонын, афтӕмӕй дӕсӕм хатт арӕзт цӕуы, ӕмӕ дам уӕрӕхӕй-уӕрӕхдӕр кӕны, ома Дагестаны сӕрмагонд кӕцыдӕр университеттӕй нӕ. Ӕмӕ цы уӕм дзы фӕкастис цымыдисагдӕр уыцы ӕртӕ къӕпхӕнӕй? Чи байдайы? Дӕхӕдӕг. Раст зӕгъгӕйӕ, нӕ зыдтам дӕсӕм хатт цӕуы статӕй. Информаци кӕсын хъӕуы. Нӕ зыдтам. Сахат аздзыстӕм. Ӕмӕ уый размӕ нӕхи институты дӕр дуне адӕмыхӕттытӕ фӕсивӕд ахуыр кӕны. Мӕнӕн уыдис рекрук фестиваль, ӕмӕ дзы архайдтой, палаткӕтӕ скодтой алчидӕр, ӕмӕ сӕ музыкӕ там, сӕ хӕринӕгтӕ вдыстой сӕ культурӕ. Алы адӕмыхаттӕн йӕхи. Иудзырдӕй зӕгъгӕйӕ. Мӕ ам дӕр уыди афтӕ, фыццаг этап цыдис палаткӕтӕй шатертӕ, Дыккаг этап нӕм уыдис кафджытӕ, алчидӕр равдыста фӕйнӕ иу кафты, алы адӕмыхатт дӕр. Ӕмӕ ӕртыккаг бон та зард ӕмӕ цагъды конкурс. Алина, уымӕн уӕвӕн нӕй ӕмӕ дзы ирон уӕливыхтӕ ма равдыстаиккой. Ӕртӕдзыхонтӕ. Кӕнгӕ дӕр сӕ уым скодтат? Уыди нӕм иу чызг, кӕцы сӕ скодта йӕхӕдӕг. Уым йӕхӕдӕг, нӕ? Уӕвгӕ цавӕр къӕпхӕнтӕ уый радзырдтам, фӕлӕ сымах цал астат, цы равдыстат сымах уыцы адӕмӕн? Ома, фыццаг къӕпхӕн архайдтат, уый бамбӕрстам, кӕд дзы олиохтӕ скодтат, кӕд дзы нӕ культурӕ равдыстат, кӕд дзы цатыр сарӕзтат, ома палаткӕ кӕй хонут, уый. Джоргуыбайы бӕрӕгбон тыххӕй дӕр сын ской кодтам. Уӕд афтӕ рауад, бӕрӕгбон уым фестут? О, бӕрӕгбон уым фестӕм, афтӕ рауад. Мама, мӕнӕ рекламӕйы рӕстӕг афтӕ загътат, чындзӕхсӕвы гъдау дӕр ӕвдыстат, нӕ? О, нӕ кафт ууыл арӕзт уыдис, ӕмӕ куырттатаг чындзӕхсӕв равдыстам. Райдыдта йӕ хонгӕйӕ, ӕмӕ нӕм уыди чындз ӕмӕ Сиахс. Мӕнӕ цы хуызисттӕ уынӕм, уыдон уырдыгӕй сты, уыцы хуызистытӕ? О, уыцы кафт у, астӕуӕй лӕууынц нӕ сӕйрагдӕрты чи уыди. Куырттатаг чындзӕхсӕвы кафт. Бирӕ ацыдыстут, нӕ? Дыууын фондзӕй ацыдыстӕм, фондз ӕмӕ ссӕдзӕй. Уӕвгӕ, цымӕ кӕй хъуыды уыди, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уӕ разамонӕг нӕ ӕрхъуыды кодта, цӕмӕй ахӕм кафт равдисат, ӕмӕ дзы нӕ культурӕ дӕр уа, ӕмӕ куыд кафут, уый дӕр равдисат. Уый йӕ хъуыды уыди, ӕви ма йӕм чидӕр ӕххуыс кодта? Ӕнӕмӕнгӕй Хуыбаты Зӕринӕ сӕйрагдӕр уыди, ӕмӕ чи ӕрхъуыды кодта ӕмӕ чи нӕ чи сӕвӕрдта ацы кафт, стыр бузныг ын зӕгъӕм, ӕмӕ уым дӕр куыд хистӕр махимӕ уыди, стӕй ма уыди махимӕ нӕ декан Дзулаты Юричы чызг Индира. Уӕвгӕ Зӕлинӕ тынг дзӕбӕх кӕфтытӕ ӕвӕры, вӕййы дзы нӕ фыдӕлты цард ӕвдыст кафты мидӕг, ӕмӕ уый стыр бузныг ын уый тыххӕй кӕд нӕ хъусы, уӕд. Стыр бузныг ын зӕгъӕм, арфӕ йын кӕнӕм. Сӕдӕ азмӕ ма нӕ афтӕ дзӕбӕхӕй зӕрдӕрухсӕй куыд фӕцӕрай, бӕрц амонд ын Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Йӕ аивад куыд лӕвар кӕна, нӕ? Зӕгъут ма, хорзӕхӕй, цымӕ студенттӕ уӕвгӕйӕ, уӕхӕдӕг ӕнкъарут, куыд хъӕугӕ сты ахӕм мадзӕлттӕ сымахӕн, цы райсут уӕхицӕн, зӕгъӕм, ног зонындзинӕдтӕ, кӕннод ног ӕнтыстытӕ уӕ разӕнгард кӕнын, цӕмӕй ма ноджы фылдӕр архайат? У, афтӕ у. Ӕндӕр адӕмы къордтӕм куы кӕсай ӕмӕ сӕ культурӕмӕ куы кӕсай, уӕд дӕ зӕрдӕ куыддӕргонау фӕрайы, цыма иу в одной стране. Иу бӕстӕйы. Иу бӕстӕйы стӕм. Ма ахӕм Баххуыс ма йын кӕнут, Георги. Мы такие разные, фӕлӕ... Иухуызон не стӕм, алыхуызӕттӕ стӕм, фӕлӕ... Алыхуызӕттӕ стӕм, фӕлӕ уӕддӕр иумӕ цӕрӕм. Иу бындур нын ӕвӕццӕгӕн. О, иумӕ цӕрӕм, нӕ сыхӕгтӕ сты. Мӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди, фӕцыди ацы фестиваль. Мӕн ӕмӕ бирӕ адӕмы къордтӕ федтам, сӕ культурӕ, сӕ музыкӕ, сӕ кӕфтытӕ. Нӕ зонын лӕппутӕ, фӕлӕ... Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыди уырдӕм ацӕуынмӕ алцыдӕр уый фенын. Ногдзинӕдтӕ базонын. Ногдзинӕдтӕ базыдтам ӕй, бамбӕрстам ӕй, уӕддӕр не гъдӕуттӕ алыхуызӕттӕ сты, фӕлӕ дзы ис иу ахӕм ӕгъдау, уазӕгуарзондзинад. Ӕмӕ уый бамбӕрстам, алы адӕмыхаттмӕ дӕр ис Цӕгат Кавказы ахӕм ӕгъдау уый. Зӕгъут ма уӕхи тыххӕй, нӕ дӕ фӕнды базонын, чи цӕуы дӕндӕгты дохтыр, чи цӕуы сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕг. Зӕгъут ма уӕхи тыххӕй радзурут иу гыццыл, чи уӕ фидӕны, фидӕны цавӕр дохтыртӕ уыдзыстут сымах? Ӕз дӕн фӕндзӕм курсы стоматология. Дӕндӕгтӕ дзӕбӕх кӕндзынӕ? Дӕндӕгтӕ дзӕбӕх кӕндзынӕн. Иу аз къаддӕр мӕ хъӕуы, ӕмӕ ӕз дохтыр суыдзынӕн. Георгий, ты та? Ӕз ахуыр кӕнын ӕртыккӕгӕм курсы лечебный факультет ма хистӕр адӕмы о дохтыр. Рӕстӕгӕй нырма отрасльтӕ нӕ равзӕрстам. Фыццаг уал ӕхсӕз курс фӕуын хъӕуы, стӕй ординатурӕйы та уже Бамбардзынӕ фылдӕр ныридӕй искӕцы къордмӕ бахиздзынӕ. Ахуыр та ӕвӕццӕгӕн хорз кӕнут, нӕ? Ӕз дӕр Геор куыд афтӕ уыцы факультеты, фӕлӕ дыккаг курсы дӕн. Ну, фендзыстӕм, цы дохтыр, фӕлӕ ныр ба мӕ зӕрды ис зӕрдӕйы дохтыр суӕвын, фӕлӕ куыд уыдзӕн? Аха. Иу хъуыддаг мӕ бон зӕгъын у, дӕ куыст дӕр, зӕгъӕм, куыддӕр дын нӕ уайы, уӕд йӕ разы рынчынӕн куы ркафай, уӕд ын ӕвӕццӕгӕн фенцондӕр уыдзӕн. Чи зоны, фенцон уыдзӕн, уӕдӕ. Уӕвгӕ, цымӕ ахӕм хъуыдытӕ никуы вӕййы? Мӕнӕ Георги уӕлдайдӕр ды аивады тынг архайыс. Никуы хъуыды кодтай, зӕгъӕм, ныууадзын дӕ дохтыры дӕсныйад, аивадмӕ рахизын? Аивад дӕр нӕ рох кӕнӕм. Музотерапия уыдзӕн нӕ Дӕ бон дыууӕ хъуыддаги иу баиу кӕнын, нӕ? Ис ахӕм дохтыр Хъӕбӕрзаты Роман, ӕмӕ уый дзырдта, скъоладӕм каст куы дӕн, уӕд ӕй нӕ зыдтон, дохтыры дӕсныйадмӕ бацӕуа ӕви аивӕдты училищемӕ. Равзӕрста дохтыры дӕсныйад, такого тынг дӕсны дохтыр, ӕмӕ уыимӕ йӕ фӕндыры цагъд дӕр нӕ уадзы. Ӕвӕццӕгӕн ӕй фехъуыстаиккат сымах дӕр. Фехъуыстам. Уӕвгӕ арӕх вӕййы сымахӕн, кӕм ахуыр кӕнут, уым мадзӕлттӕ, аивадон мадзӕлттӕ, стӕй, ӕвӕццӕгӕн ма студентӕн йӕ цард фидаугӕ Ныртӕккӕ нырма раджы у студвесна. Фӕлӕ ссарут рӕстӕг уӕвгӕ, цӕмӕй аивадон куыст дӕр кӕнат ӕмӕ ахуыр дӕр, ӕви уӕ аивады ххуыс кӕны ахуыры? Не ххуыс кӕны? Ӕххуыс кӕны. Медицинӕйы нӕй ахӕм гӕнӕн. Хъуамӕ дӕхӕдӕг алцыдӕр базонай, ма цӕмӕй дзӕбӕх дохтыр суай. Уымӕн ӕмӕ адӕмы адӕмӕн хъуамӕ ды ххуыс кӕнай, дӕ аиваддзинад хорз у, фӕлӕ уӕддӕр дӕумӕ ӕрбацӕудзысты адӕм ӕмӕ йын ӕвзӕр исты куы бакӕнай, уӕд дӕумӕ дзурдзысты. Афтӕ зӕгъӕн ис, Максо хицӕн кӕны тынг. Мӕнӕ ацы рӕстӕг уый ахуыр кӕнын, ис мӕм чысыл рӕстӕг уым та аивады архайын, нӕ? Афтӕ сӕ радих кӕныс дӕ. Сымах та? Арӕхтӕм вӕййынц ахӕм мадзӕлттӕ. Алы бӕрӕгбонмӕ дӕр скӕнӕм, цы вӕййы нӕ бон нӕ разамонӕгимӕ Хуыбаты Зӕринӕимӕ. Уымӕ гӕсгӕ зӕрдӕ райы, хъуамӕ аивад дӕр кусай. Фӕлӕ раст загъта Аксо, медицинӕйы ныр бирӕ рӕстӕг хъӕуы. Цӕмӕй хорз дохтыр суай, уый тыххӕй бирӕ зонындзинӕдтӕ райсын хъӕуы. О, Студвеснайы уыцы аз дӕр архайдтам, уыцы азы размӕ аз дӕр архайдтам. Мӕнӕ фӕкъуылымпы сын ис ӕмӕ Студвесна нӕ рауади, фӕлӕ цыма фӕфалдӕрӕй кодтой. Мӕнӕ ацы хуыцаубон аз нырма Хъазанмӕ, всероссийский этапмӕ. Паторашины этапмӕ ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъыгагӕн нӕ бафаг и бынӕттӕ, ӕмӕ ахӕм баззадыстӕм. Ницы кӕны, махмӕ рбацыд, хуымӕтӕджы нӕ уыди. Нӕ его тынг фӕндыдаид, куыннӕ ма студвесна алкӕй дӕр фӕфӕнды, цӕмӕй бацархайой. Уым дӕр бирӕ Алцӕмӕн дӕр ис йӕхи рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ азтӕм ноджы хуыздӕр ма бацӕттӕ кӕндзыстут. Кӕннод та Дагестанӕй рамбылдтат, уырдыгӕй дӕр та исты хӕрзиуджытӕ сластаиккат, ӕмӕ иннӕ адӕм тӕригъӕд не сты уӕд. Иу ныхасӕй бузныг уын зӕгъӕм, ацы изӕр кӕй ӕрбацыдыстут ардӕм. Бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕм ӕмӕ гӕсгӕ уым ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уӕ къухы фтӕнт. Мах та ӕвдисӕн куыд уын уыцы хабӕрттӕ. О, ӕмӕ радон уӕлахиздзаутӕ куы суат, уӕд та уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕ хӕрзиуджытимӕ. Стыр бузныг уын. Ӕнӕниз ут уӕхӕдӕг фыццаджыдӕр ӕмӕ райгӕ, зӕрдӕрайгӕ кусут. Иумӕйагӕй. Махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ царды хӕрзтӕй хайджын ут. Зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ уын нӕ аизӕры фембӕлд фӕпайда. Ӕмбӕлдзыстӕм иннӕ къуырийы. Дыццӕджы йӕ рӕстӕгыл ныр та уал хӕрзизӕр. Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ ӕнӕниз ут. Друзья, на наших глазах сегодня здесь разворачиваются интереснейшие моменты. Сегодня местные жители здесь празднуют праздник Ечина.